San Isidro Labrador, patrón de los agricultores de Siriana. Yo era poeta labrador, mi campo era amarillo y áspero, y lloraba para ablandarlo. Tras los bueyes lentos, firmes, iba la reja de mi arado. Mis surcos eran largos, hondos, mis versos eran hondos y largos. Por el otoño lo sembraba sin desmayar año tras año. Iba un puñado de belleza por cada puñado de grano. Y un puñadito de verdad. Esto sin que lo viera el amo. Año tras año lo segaba bajo los fuegos del verano. De hambre y de dolor era la siega. De hambre y de dolor y desengaño. Por San Poeta Labrador, a mediados del mes de mayo, cuando en la iglesia catedral arden las velas del milagro, me arrodillé sobre la piedra antes de que cantara el gallo. Y estuve así, reza que reza, la frente humilde, en cruz los brazos. Adiós el Padre, adiós el Hijo y adiós el Espíritu Santo. Con toda urgencia le pedía que no cesara una mano. Pedía por todos los buenos, por los que dice que son malos, por los sordos con buen oído y por los ciegos de ojos sanos, por los soldaditos de plomo y por el plomo de los soldados, por los de estómago vacío y por los curados de espanto, por los niños del culo al aire y por las niñas de ojos palmados, por las madres de peso seco y por los abuelos borrachos, por los caídos en la nieve, por los quemados del verano, por los que duermen en la cárcel, por los que velan en el páramo, por los que gritan a los vientos, por los que callan asustados, por los que tienen sed y esperan, y por lo desesperado. Ardiente, largas horas, estuve así, pidiendo, orando. Con las rodillas desolladas, sabor a incienso entre mis labios, yo, San Poeta Labrador, cuando ya el sol estaba en alto, salí en el nombre de Dios Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, con ojos anchos de esperanza, salí al encuentro del milagro. Ángeles a la tarea, sobre mi tierra arando, bajo la sombra de sus alas, altas espigas, rubio grano, pan de justicia para todos, amor y paz. Desenterrados. Miré, miré, los ángeles no estaban, inmóviles los bueyes, solo el campo. Dejé secar la sangre de mis rodillas. Miré, miré de frente y empuñé el arado.